Hai guys, bertemu lagi dengan aku. Hari ini aku mau bikin telur nugget. Dan kita pertama pecahin telur dulu ya. Habis itu kita taruh garam ya sedikit. Segini. Habis itu kita aduk dulu ya. Habis itu kita potong-potong nugget ya. Nugget apa aja boleh kok, nugget candler, nugget biasa, bisa. Nah itu ditaruh deh di telur ya. Nah, terus kita aduk deh. Setelah itu kita iniin deh, nyalain kompornya. Gini aja. Gini aja ya. Tunggu sampai dia mencair. Kalau nggak pakai mentega ataupun minyak, nanti tauflenya bisa lengket guys. Kita apinya kita kecilin aja. Gini. Lalu setelah itu kita masukkan deh. Nah, tapi tunggu sampai panas deh. Langsung kita masukkan. Kita lanjut. Kita tunggu sampai matang ya. Baliknya tuh rada susah ya. Oke, sudah dibalik. Tunggu matang ya. Tunggu matang. Lanjut disajikan. Enak guys harumnya. Lanjut dimakan. Ini dia hasil hasil memasak aku. Apakah enak atau tidak enak? Kita coba. Allah, kalian pernah coba nggak? Komen di bawah ya.